Oke kawan-kawan, sekarang saya nak bercerita tentang tokoh politik kita yaitu Dr. Mazli Malik. Dan dia ini pada saya sangat hebat sebenarnya. Saya sebenarnya tidak mengenali beliau secara seperti tokoh-tokoh politik lain, karena dia ni senang ceritanya ahli akademik. So saya juga pernah membaca apa yang dia tulis. Dia banyak menghasilkan buku-buku hal-hal agama, dan saya tahu dia menguasai banyak bahasa juga. Saya terkejut juga, sebenarnya saya tidak menyangka orang seperti dia pada awalnya tidak tahu berbahasa Arab, walaupun saya tahu dia pernah sekolah di sebelah situ. Tapi saya memang tidak tahu kalau dia boleh berbahasa dengan baik juga. Dan dia juga tahu bahasa-bahasa yang lain lah. Dia, pada saya dia memang sangat bijak orangnya. Dan daripada segi latar belakang, saya tengok dia pun bagus sebab isteri dia pun seorang doktor. Jadi apa yang saya rumuskan di sini, saya sebenarnya menonton video pertama dia sewaktu dia berdebat dengan siapa ya, Ustadz Jamihan. Di situ saya tersenyum-senyum sendiri karena menonton apa jawapan daripada dia tu. So jawapan yang dia bagi tu pada saya betul dan padu lah, tepat. Kena tembak terus Ustadz Jamihan kena dengan dia kan. So dari situ saya daripada situ, oh siapa ini ya, Mazli Malik ni siapa So saya daripada situ saya cari. So saya start kenal dia, nama Dr. Mazli Malik ini tadi saya kenalnya daripada awal itu, sebelum dia berkecimpung dengan politik. Dan saya terus follow dia yang mana yang ada dia di YouTube, dan bahan-bahan bacaan yang mengenai dia saya dah follow. So sewaktu itu waktu dekat pilihan raya ni PRU ke-14, saya terkejut tiba-tiba dia masuk ke arena politik. Dan tiba-tiba dia mencalonkan diri untuk masuk bertanding di Simpang Renggam. So saya memang yakin kalau dia masuk, saya yakin dia menang, karena dia adalah seorang tokoh akademik yang baik dan hebat pada saya. Dan itu sedikit tentang apa yang saya tahu tentang latar belakang dia. So saya minta maaf kepada YB kalau yang selebihnya saya tidak tahu tentang Anda. Tapi saya secara jujur, itu awalnya saya kenal nama Anda itu, yaitu Dr. Mazli Malik. Oke. Dan sekarang nih saya nak teruskan ke bicara lain, yaitu tentang bila dia dah menang dan memegang portfolio sebagai Menteri Pelajaran Malaysia. Saya amat berbangga, saya sudah wow macam tu. So di waktu itu apapun yang dia nak buat pada saya tidak untuk merugikan rakyat Malaysia. Tapi yang saya kecewa orang-orang Malaysia ni, sesuatu yang seorang akademik yang bagus katakan, mereka selalu itulah sikap orang kita. Dan apa yang berlaku tentang soal kasut hitam itu pada semua, sebenarnya kalau di-think positif benda, sebenarnya semuanya tak salah. Tapi manusia ni semuanya nak negatifkan benda, jadi semua salah lah. Pada saya kasut hitam bagus lah. Apa tidak bagus, tidak cepat kotor, senang lah untuk orang tua. Ya mungkin orang senang boleh lah beli kasut baru warna putih, pakai 5 hari lempar, buang dalam tong sampah. Kalau orang susah macam mana? Orang kampung macam mana? So di situ. Dan kita habis di situ, kita pergi ke part politik nih. Politik nih itulah kejamnya. Mengorbankan seorang yang baik seperti Dr. Mazli Malik ini tadi hanya karena kepentingan politik. Ini pada saya bukan untuk kepentingan rakyat Malaysia. Kenapa? Kebanyakan guru suka dengan ni Dr. Mazli Malik. Dan
ramai murid-murid sekolah yang penuntut U pun suka dengan dia. So tiba-tiba dibuang. Kalau dikatakan dia letak jawatan, aku tak percaya. Ini adalah satu daripada tekanan politik yang dia sudah terima. Ini alasan bila duduk di atas. Kalau kita di bawah ni, bolehlah kita cakap buang je. Orang atas alasannya macam tu. Sama juga jawatan-jawatan lain. Dinasihatkan berhenti, padahal memang nak suruh berhenti. Ini sikap bahasa orang atas. Bagi kita orang-orang bawah ni, senang ceritanya diberhentikan, senang ceritanya macam tu. Tapi bahasa orang yang duduk di peringkat tertinggi, menjabat jawatan tinggi ini, kalau tidak dia kata bersara awal lah, apalah segala macam tu untuk peringkat tertinggi. Jadi pada saya tekanan politik ini tidak bagus, sangat kejam. Karena orang yang bagus boleh dibuang. Saya cuma nak tanya satu soalan juga. Dan kawan-kawan boleh komen dan mau kutuk ke apa, komen di bawah nih. Tapi yang saya tekankan komen. Kalau apa yang saya kata ini salah. Kita cari seorang ahli politik yang ada sekarang nih, berumur bawah daripada 45 tahun. Cari, ada yang hebat tak? Tak ada. Daripada pemimpin yang sebelah sana, dah tua-tua semua, tidak mau melepaskan jawatan politik masing-masing, semua masih gila politik. Mereka nak jadi menteri di Kementerian Pelajaran Malaysia. Bagi ruang kepada orang muda yang sudah punya pengalaman. Ini Dr. Mazli Malik, pengalaman dia pada saya sudah cukup bagus untuk orang yang muda seperti sekatan dengan saya, bawah, itu dah cukup bagus. Kita memerlukan seorang yang berpemikiran zaman sekarang, bukan di zaman yang dulu lagi. So saya tengok dia dah bagus di situ. Dan saya harap siapa pun Perdana Menteri, saya harap kalau ada siapa yang menonton video saya ini, saya harap kita share ini supaya Perdana Menteri kita, siapapun Perdana Menteri, ambil kembali ini Dr. Mazli Malik sebagai Menteri Pelajaran Malaysia kembali. Karena saya sayang ini tokoh. Dia dah korbankan kerjaya dia demi politik, dah menang politik, dapat jawatan yang sepatutnya memang itu yang dia layak duduk, ditendang lagi. So nak suruh dia duduk dekat Kementerian Agama, tak betul lah. Ataupun tidak payah bagi jawatan ke dia. Bagus dia tak payah masuk politik. Orang dah pandai-pandai. Okey, itu bukan saya, bahasa saya memang macam ni. So saya harap kawan-kawan dan siapapun kita bantu-bantu share untuk kita berharap semoga Dr. Mazli Malik ini diambil kembali sebagai Menteri Pelajaran Malaysia dan kembalikan jawatan itu kepada dia. Okey? Dan apa-apa komen anda boleh komen di bawah, dan saya harap teman-teman di luar sana tolong sharekan video ini kepada teman-teman lain supaya kita faham. Walaupun saya tidak berkepentingan untuk diri sendiri, ini adalah untuk saya sangat membantukan dia supaya mungkin ini dengan cara ini jawatan itu dapat dikembalikan kepada Dr. Mazli Malik ini tadi. Okey kawan-kawan, sekian dari saya. Okey, kalau ada salah dan silap saya mohon maaf kepada anda semua. Okey, thank you.